Mancho morigire nigotoko chakorwa se county ya Kisii ase omoichano omoneno nyarako bagogorekana ase enkendu ya Bosongo magaye amate eyemo goikirana ase enkendu yokomoya omwanchwa obo ase merobiri yokomenya nabo igo anene gati ya bange baikirana aro banyarako bagoteba nigo esanduku eyarosetiwe ase ngencho yokomobeka omwanchwa obetanyarete ko baikirana ase kiwango keribaganetie nigetamukiro baba koimokia na gosamba esanduku yokorenda ase babetereriwa kugora esanduku enyana korusha mubiro yo asengendu ase bayoira wekasenga yabo eriyo gotutwa asabangi baba goichanira egekore kyo nakugania abasaye gotaimukia ebitamukiro binga bunebyo ndipo nasanya na nyarako bagoikira na asengendu yena gotwariganiria orobotiro kubwatia amayenda n'omoichano monene nigabwatanse ase enkendu ya Bosongo maega ya matayemo yacha kumuoyia omwanchwa obo ase merobiri yokomwanya rituko ryankyo eburaburu yanyara gotoka gati ase bali bacha korera nyagosira okana esanduku kobembe goika kojesamba mwana no wali for 2 years abado ko werini algo bimba rusuwa mate se myake yonsi vere obero gosira na bangira masisi yae na alo sanduku yuko mwaneria na ikire tao nese moja ngo yuko sanduki abamura bamayo tena batira nembe kima tsana ba yuko sanduki kurwa tontana go choko makonya kwa kima tia amura sanduki nteni kia ombwate maega yo mugaka matini obuoge koerera ekirenga nemirobiri emiya konyora bekire yoko mweni omwanoye gati ya bairi baikirana ase esabari yo komoira nyagosiranka nigo banyara gosanga ayaiga onditari yogoteanara kore ukweoba arente sanduki egie tukuteje ona ntuna tuno gukumin kuringa aba gwate sanduki mbabu atenkirende para konyo mugaka nande ngo sabaiga anyi no kubwa kore ebintu mbira abantu kunyaga gukora buna muchezo twataya ngayiyo tigabanyene mbaro igento bakora nabo turocha makosa lakini makosa ita ikumugiro gitambukira abantu una abapundizwe banyaru babwatubu yababeku yabateunga ese bintu bire bya michi yabantu batige abanyene bakoraki bakore emirobiri yabo bunitakire ayigenda oira amaisorigereri usanga no mutureti gwekenyero kiabo makombi nyambunwa Samuel Ombasa ekikotoka ewodi yabo murenda imeyasuneka ebunge yabo nchari nigate banga egekorikyo nigo giaichani abange nanya kwena kiringa ringana muneriga ituko lya rero gotwabange tutukuye mubere korwa Bosongo kagerete ngakero yo muito gachianda etebuya bati instant tu ameranire na rero gagatata kogeti kulingana nabo muraba akorire igorende nuko saba gwitonga aba bakora yayiga babwenerete kwimugirigwe gitambukero elinde onde taja ko twara naende kokore ni sentimune yigase obokongu twanyore muno boiga ense muno kuburio bokonyi bukwirire gitambukero ase bali baikiranie gekorekyo abasaya buni ubanyara gwesokia na kugore sanduku engiya eyubanyara kwereranga mbachi kumutindeka Martin Robert asa maskani agwenerete kurwase enkendu ya Bosongo goikase bunge ya bonchari chinsemo chia suneka kulipatelia Ndizi TV elieteria ne ndipon asanya biamono omoriki